Aduh. Tolih. Blauk di tengah to, di tengah semané. Dadi to kana wong pawestri Roro. Adi soléh di tengah sema ada nak luh. Oh, wijah, wijah, ya tumara wonten ing delenging pangaskaran. Ada, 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 ali bisa ditu lincak-lincak to. Tengah lemeng ada nak luh. Iki. Aduh. Ten melajah ngeliak nya nika. Nah. Ben tengah lemeng ning. Menawa luwih apa dusta kang lumaksanane. Nah, nika ten uning titiang. Punapi patutné? Yo. Titiang. Lah kénak pada mawasa. Yayan sida tetanya, siapa to kita? Sira ya puniki anak istri puniki. Ring ndi menawa pradésané? Antian wani awijah-wijah marep wonten ing telenging pangaskaran. Tur sakasa kaneng tengahing dalu. Inggih, patut. Wis. Mawas ya tu. Cuk. Jegegsan. Nak luh jak kedua. Raga muani jak telu. Perkosa mi, perkosa mi. Sing nemu bener. Perkosa. Anak luh masih sing ada nulungin di sétrané. Boci nawang ni. Kan? Wis nawang apa keperkosa, Ci? Perkosa. Men nak luh niki sira meniki. Yén kondén bena tatas nawang, sayogiané kema malu takon nyén sujatiné. Iya, takon. Uling dija, nguda ada dini, tetujoné ada dini, ulian kel ngaé rahayu apa ulian kel ngaé jelék. To nyandang takon. Takonin. Cai lah tugasé to. Cing lah tugasé. Bang igal cara mara to, Truk. Ini mesti kepek-kepek. Yo, si kedék matakon. Déné. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, banyak ya, nyak. Nyak, nyak. Nah, matakon. Tiang mataken. Jeroné pakantenané manusa. Tiang mataken. Wéntené riki ring Tlengang Sétra. Apa bén asanan tengah? Apa bén? Wénten api niki dados tengahing latri wénten. Adané dini nguda. Hah? Wénten ring sétra anak, wénten api. Metiang mataken, jangan deh gitu. Napi tetujoné riki ring tengah sétra? Napi Besen tawang, bro, besen. Nak wénten api riki menang ring tengahing sétra monto kén. Hah? Napi wénten riki ring tengahing sétra monto kén. Nggih, kénten ampun kadi. Wéh! Nyanan pelih munyiné nyanan cocak. Bodini ngoren, bodini ngoren seken ago matakon. Sekenang. Oh, kénten. Dados wénten riki ring tengah sétra. Anak kénkén niki ngaé rahayu apa ngaé jelék? Tiang to ngoren ané makumis nyempang. Tiang nak sing nawang apa? Takonin bén besik, bo marabian apa sing? Nah, nah, takonin bén besik nah. Ané to, né to, né. Bo marabian apa kondén? Yén kondén. Yén kondén. Itungan cié. Perkosa. Ah! Sing bener. Sing perkosa. Ngigal kan berarti sing mampu kelingan perkosa. Idang kak memperkosa. Oh, peka ango, Ci. Tang-tang. Tang-tang. Blok, ini kerating déng nenem malu mu. Angon ci kena. Jangan taluh bébék nenem. Angon ci kena. Amah. Men, sur amah ngudiang. Tang-tang kini ku ané delodan ku. Dajan. Artiné ci suba jerih. Yén kanti bena tantang ké nak luh, kanti ngalih alat bantu, artiné ci sing saja sitang. Dong raosan iba dadi nak muani sitang. Kalingan adi cek, adi nak tua bat-bat dia. Nek gedeg-gedeg lung batakon sing ngempuk sing enanan. Banyak matakon bén mesti matbat. Mugusi matakon mu. Wah. Ais, bo paling niki perkosa bo karuan kaja kelod. Lauk, tiang mangasuh. Jadi ngelah tugas. Tiang mangasuh. Mangkin puniki titiang parakan dan purun matu mangkin Gusti Patih. Durusang atu sing menaken manten titiang nenten iwang kadi. Ah, keten dan Gusti manu malu. Nggih. Oh, tiang sing nganti ngulung-ngulung ane iki. Terus, terus. Truk, ya. Mapan listu ayu nak luh. Weh, kene ajan. Kewala nyak saget rahayu sing keto. Ada bayu nyuang bensik. Beh, Rabin Gustiné kéto, uk magelatoran kéto. Kén bangkiang, kén nyonyo. Yén né juang cocok. Cocok. Ini buka kartu, cik. Buka kartu. Gusti Patih. Kurenané kén bocah. Nengil. Genep. Wang pawestri listu ayu tejeng ingani. Kuat terus makenyem. Gong kasapuakena yaya tiki sira Rakriyana Patih angaturaken panebaskara ri tejeng inganika. Mapan ingulung durung maweruh ka siapa ta kita. Ring di pradesanta. Nah. Apa yata kang lumaksananta anu alungguh yata marwontening telengin pangaskaran. Yayan kabilih dadi lah. Enak warakaken, warakaken, lamakane maweruh yaya teki sirang Rakriyana Patih. Nah, nggih. Durus, durus, anak istri. Udah kita. Oh, nak misi ngikel kene tuh sing bisa. Sawang. Ingsun mangaran Kalika. Iya, iya, nggih, Bang, iya. Mangkin, mangkin dumun, Gusti Patih. Titiang nenten wenten tios. Titiang niki Kalika Maya. Rencangan Ida nek ring perpura Kenonah. Nah. Yayan tuku kita pinaka tosing dewata menawa sida tan cinidra kita dening pusakan pun sira Rakriyana Patih. Iya, anu, wijak. Durus, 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 su. Alon-alon. Wih. Iya. Cekang Gusti. Iya. Buat. Wih. Buat. Wih. Waduh. Aduh. Wis. Aduh. Mara Putri Patih kedatang jani Pétruk ngedet. Karma pala. Alon-alon. Jani. Tumben kau Patih. Paman. Becikang, becikang, becikang. Keng kadiang paran budin tekaya mangki. Duh. Wantian bina gati di kanang kawisayan. Wantian mangan-angan, yaya teki sirang Rakriyana Patih. Nembe mangkin, nembe mangkin kaon sapunapi kang. Tapi Yayan toning mengkene kawisayan sira Rakriyana Patih. Inggih. Yen satuang tugase malu, inggih, kudang perang ane suba bakal arepin, kudang musuh ane suba bakal arepin. Nenten aning panggih kaon Gusti to. Tan kano mawedi ayo tiki sirang Patih. Mangke sapunapi? Wah. Cing ngeling mata pesuya, cing ujang bungut pesuya. Sang tabeya. Sugra, sugra titiang. Ingsun teki. Tan kabrating sari tulah luput ring ilok-ilok. Waduh. Prajani, prajani. Geng kasapuakena. Geng kasapuakena yaya teki patik paduka Betara tu. Singsal, singsal dening ulun lumaksana. Iwang, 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 iwang titiang, titiang. Ratu. Yukti mabener ri kekanan paduka Betari tumedun yatuh mara wonten ing buah. Daging, daging kadi panikan Betari dugi. Aksamang, aksamang. Dilampah sira Rakriyana Patih Dewa. Paman. Duh, nyén paman bes sanget nyesel raga, paman. Mémé Hyang Betari sing mapisalah kén paman, marma kén kakanten mémén. Sawiréh édeng jagat kali. Liu nak ké marma, saja ya ada widi apa tuara. Mawinan perlu anaké buka paman, mintonang minakadi wateking janapada, mintonang kahanan Widi, mawinan ada upacara ané madan melapas mapinton, mintonang. Satmaka muktiang saja ya ada sinar suci déwa apa tuara. Paman. Né jani mémé ngidih kén paman. Da paman nunanang bakti kén Widi. Da nunanang piaksa kén agama. Da mapiteket kén yadnya. Da mapicutetang yadnya. Pang Ida nawang. Mirip marma minakadi paman kén mémé nyén. Pang paman nawang. Yén mémé malinggih sat maraga tunggil, yén di pura puseh Brahma, yén di pura désa Brahma Saraswati Mahadéwa Mahadewi. Di pura désa Brahma Saraswati. Mémé né nyipta sadagingin buana. Oh, ané ngisiang guminé. Yén di kahyangan puseh. Ring puseh. Sri Wisnu Rambut Sedana wadah. Wisnu Rambut setiti ring jagaté. Mémé né ngemang minda kamertan saidining daginging buana. Yén di kahyangan dalem dini Parwati, Siwa, Durga Dewi, Bhairawi, Betari Kali, sira raminé. Mémé satmaka pralinaning sadaginging buana pang. Yén di Balé Agung mémé alungguh Upasedana Subagawati sira rami. Mémé satmaka ané ngemang pranda kasugihan kencana pada. Yén di catuspata sira Hyang Catur Buana, Catur Muka. Yén di marga tiga Sang Hyang Sapu Jagat, mémé cening pang nawang. Jangkep. Saya wakil. Kéwala patuh. Nah, tujuan ceningé kénkén? Mai ka apané? Ka telenging sétra ka pamujuk di pamuuné buka jani. Napi pabuaté? Durus, durus, Mas. Singgih. Wah, kulun Hyang Betari ya tecengingané. Suksma yata gati nikanang puarah sira Hyang Puari. Yayan tan aniwangaken gati nikanang puarah kelawan kaping ulun natan maweruh yaya tiki sirang rakriana. Suksma, suksma saturané. Kaya kayang sanyan pun Hyang Betari. Hana yaya teki sirang patih, parapta mangkene kaneng telenging pangaskaran. Yata tan ada ledan nyiwi sanyan pun sira Naranata mara ning jagat Kalinggapura. Tan ana len dinuta angulati gati nikanang piranti yadnya. Yata tan ana len mangaran Kumala Sada. Nanging rupan gati nikanang Kumala Sada ing ulun tan maweruh. Men ngalih Kumala Sada kalanggul cening apa? Abdian sira Naranata bipraya anangun gati nikanang yadnya, panyapsap buana, panyapsap merana, yata tan ana len. Kal nangun yadnya paneduh jagaté. Bener. Mapan rog yata mara wonten ing jagat Kalingga. Né, né alih mémé inget paman kén sesana. Pang cening nawang, apa né madan Kumala Sada? Yayan kabi. Minakadi nyuda mala. Jagat di kalanang kepetengan buka jani. Musadana dini pangulun ing sétra, sawiréh tunjung biru maka sedana nyén pang. Mawinan di tebasang né ada macelek tunjung biru. Rikala nang nganun tebasang Durga Dewi, tebasang Suda Mala, tebasang makejang misi tunjung biru, to maka sedana. Pang Ida nawang. Apa mawinan ada sasah merana Gering Agung buka jani? Napi? Apa maka nimitan jani ngulun? Lamakané sida maweruh. Mula mémé Betari Dalem ngutus réncang mémé. Aduh. Sang Praja, Sang Détya, Sang Dengen, Sang Pusah Pati, Sang Wil, Sang Kala Dumerana, Sang Kala Bedawang Jenar, Sang Kala Wisésa. Mandeg akena rumuku. Apa makon nimitanian dadia singgih paduka Betari tumedun yata mara wonten ing buana angawé sabsab mrana sayogiania yayan tedun pinaka Hyang Paduka Betari pinaka perawakan déwata sayogiane sida angawé kerta gati nikanang praja dong kadiang punapa antian mawalik yaya tiki. Saja. Sawiréh mémé mula ngelah sesana, bakal mongor minakadi manusané, lempasken sesana. Sawiréh manusané jani kakuasa dening sadripu, sapken sadguna. Rajas kelawan tamas nguasa. Liu saja mayadnya, kéwala yadnya sing madasar sredahning manah. Kakuasa dening rajas, kroda. Kakuasa dening rajas kelawan tamas. Wah, dong kéto saja. Inggih, yén sampun wénten Yayan tuning mangkana kadiang punapa abdian. Inggih, inggih. Yén suba kéné mula tuah patut. Paman nglarang né madayadnya. Paneduh jagat mawinan perlu. Ada upacara di panguluning sétra. Satmaka nyomiang watek ing buta kala réncang mémé makejang dini di kayangan. Pang suud minakadi ngrubéda di sawidangan désa. Somya bersama kerja. Pang somya buta kala. Mangké kanu yata gati nikanang kumala sada ring diungguannya yayan kabilih dadi lamakané sida tiwak akena gati nikanang kumala sada. Mémé kal mapica, kéwala sekondén mémé mapica. Mémé patut nglarang ané madan Durga Murti, maka sedanda ané madan Asta Durga panyomya watek. Yayan tuning mangkana sadéra, ayu tiki sirang rakriyana. Wah. Suksema, suksema saturan ingsun ri tejenging anika. Lah sigra mangké. Kéwala, piteket méméné. Ada minakadi saingon-ingon méméné tapakan Betara sami. Rén ada galah buka jani mula patut tedun napak siti satmaka nyomiang watek buta kalané cara mara. Tapakan pertiwimba, arca pratima, barong, saluir ngrangda patut rikalaning jani mula ngelah ané madan. Oh, anu, anu, masih Yayan tuning mangkana. Siaga sadéra yaya tiki sirang. Terus, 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 Ratu. Masih. Ya. Ya. Mangkin sapunika. Loh, sigra. Duaning sapunika mangkin. Ranjengan. Oh iya, kita nunaning priyata. Sira rama ya mémé piparaya anglara kanikanang Asta Durga. Maka sedanda sira rama ya mémé lumujuk marikanang panguluning sétra, piakta nyomya ikanang wateking buta kala. Sira Sang Praja, Sang Detya, Sang Dengen, Sang Wil, Sang Kala Katung, Sang Kala Karung, Sang Kala Gudug Basur, Sang Déwa Yoni Sakti, Sang Kala Ngadang, Sang Kala Katu. Sira Sedan Awici, Sedan Bambang, Sedan Sétra Muang, Sedan Pengmit. Sang Praja, Sang Buta Yama Raja, Sang Buta Banaspati, Sang Buta Banaspati Raja, Sang Kala Sakti, Sang Kala Dengen, Sang Kala Wisaya, Sang Kala Wisésa. Enak pada manya. Sang Kala Dumarana, Sang Kala Bedawang Jenar, Sang Kala Wisaya, Sang Kala Wisésa. Sang Kala Anungrat, saingon-ingon sira Betara Sakti, saingon-ingon sira Betara Dalem. Enak pada tumedun kabéh pepareng napaki kanang. Ogyat! Yan, yan, binu, ya, tugati di kanang, para yu. Wan, yan, genyong, gati di kanang, para tiwi. Uncap ya tugati di kanang samudra ya temah-temahan samudra agung ya. Waduh. Wantian kabinawa karura karu pamurtian pun Sri Hyang Durga Béa. Sedaka. Iya. Kaya kayang sadnyan pun Sri Hyang Durga. Inggih. Lamakané sida yaya seki sirang raka Riana Pati. Aduh, mangkin. Lamakané sakuéking réncang-réncang pasira maparagan tapakan. Mangdané matiwi. Lamakané sida iring pang sida tedun napak siti. Bantah madaging. Abang jani. Inggih. Para watek srati. Inggih. Dané jero mangku. Inggih. Sang sulinggih makejang. Pang prasida ngaturang ayah. Inggih. Nyarengin ngastawa nglarang ané madan yadnya panyapsap buana. Ngiring, ngiring. Masih tadi. Aturin dané jero mangku. Inggih. Pakulun paduka Betari. Lah sigra-sigra napak siti. Yaya niki sirang raka Riana Pati. Wus jago ngiring lampah pun sira yang. Lah sigra, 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 sigra. Rap sira prisurup Sang Hyang Déwa Angkara. Tanana paran-paran. Tan rawang-ruwung di kandang buana. Antian tumedun sira Hyang Durga. Jumujuk di kandang seta pamacang. Pati! Kadiang paran kita kepar kapilih. Apa katon jagate kesero? Hyang Durga. Salingke manusa sakti. Jin! Setan! Roro! Oh, nyembah-nyembah sira Hyang Durga. Irika. Irika Hyang Durga. Due prayong rangsuk kunang bucari. Oh, ningalakén Sang Hyang Brahma. Gumadegaken Sang Hyang Panca Maha Buta. Asta Buta! Asta Pada Buta! Asta Dasa Pada Buta. Mapusana aku Lintang Tranggana. Asemayut aku dening Naga Taksak. Apingel aku dening Naga Basuki. Asumpit aku dening Naga Pasa. Aroma aku geni sebuan. Asiung aku Siwa Lela. Malu kita sulat salit. Lidah aku amelet-melet. Oh, teteh-teteh nyapu jagat. Tepakan aku penawang lalu. Gue prayan ira mangki. Yang Durga nyawa kenang wurari. Ontion lila, lila lituas lila. Mapan sampun wus sang rangsa kunang utari muah nyawa kanang lari. Eh, prayane mangke. Akurah. Ajamas. Atius. Aja manuk. Ya! Beprayane mangke Hyang Durga ngatag watekin buta bukti bersama. Nanang! Luahin nak sakit tempat apa bareng. Pamulihang maring anggung ta suang-suang. Ayu inganika ngawéang uru gada. Wiprayanira mangké Hyang Durga alungguh ing kayang.